Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja täna räägime sellest, kuidas hinnata allika usaldusväärsust. Ja eelkõige näitan ma siis seda erinevate veebikeskkondade kaudu. Ja tegelikult peaks siis meelde jätma sellist kolm lihtsat reeglit. Esimene asi. Kui ma mingisuguse materjali avan, siis ma peaks aru saama, kes on selle autor. Siis teatud materjalide puhul on väga oluline, millal need on valmis saanud. Ja kolmandaks, alati võiks fakte kontrollida mõne teise allika kaudu. Nii et võtsin siis lahti Anton Hansen Tammsaare kohta erinevad lingid, mis ma leidsin tema elulugu. Et kui ma tahaksin nüüd hakata näiteks kirjutama tema eluloost, siis vaatame, mis materjalid ma leidsin ja kuidas neid siis hinnata. Nii, esimene, mis ma leidsin, on, et on olemas selline asi nagu Anton Hansen Tammsaare muuseum Vargamäel ja nemad on pannud siis ka kirjanik Anton Hansen Tammsaarest sellise lühikokkuvõtte. Nii, kui ma nüüd otsin seda, et kes võiks olla selle autor, siis konkreetset autorit siin ei ole. Aga tavaliselt, kui on tegemist selliste muuseumi materjalidega või mõne asutuse materjaliga, siis see asutus ise nagu ongi autor, et tema nagu vastutab. Nii et tegelikult võiks öelda, et noh, et ma võin seda materjali usaldada. Nüüd Tammsaare eluloo puhul, kuna ta on juba tänaseks hetkeks surnud, ei ole võib-olla nii oluline, millal see materjal on ilmunud. Ja siin ma ka praegusel hetkel näiteks ei näe, millal täpselt see kirja on pandud. Aga noh, kui ma nüüd loen, et vaatame, siis võtame näiteks fakti, et missuguses koolis ta alustas õppimist, kui vanana näen, et 8-aastaselt läks ta Sääsküla vallakooli, nii et kontrollime siis seda fakti. Nüüd paljude lemmik on Wikipedia. Wikipedia on koht, kuhu siis, mille autorid oleme me kõik ise. See tähendab, et kõik inimesed võivad seda vajadusel muuta ja siin toimetada. Ja kui te leiate mõne Wikipedia artikli, siis kõige rohkem tasuks alati kerida ennast siia alla ja vaadata, kas siin on ka viited. On olemas väga korralikult tehtud Wikipedia artikleid, kus on viited all nagu ühel referaadil ja sellisel juhul tasub ka seda artiklit rohkem usaldada. Nii et kui me nüüd siit otsime siis ülevalt tema eluloost, et lapsepõlved, millal ta siis läks kooli, 8-aastaselt läks kooli, Sääsküla kooli. Nii, siin on mainitud kooli, selles tekstis oli meil Sääsküla vallakool, kool või vallakool, nii et andmed siin klapivad. Nüüd selline leitud link. Siin on nüüd, mul ei ole siin mingisugust autorit näha, kes selle võis kirjutada, mis ajal võis kirjutada. Ma näen ainult, et see pärineb sellisest portaalist nagu miksike.ee, mis on siis ka õppematerjale loonud. Et nüüd jällegi tasub asjad siin üle kontrollida, sellepärast et me ei tea täpselt, kes sealt miksikeses selle kirjatüki autor on ja vaadata siis faktiliselt, et kui me nüüd siit hakkame otsima, et kus ta koolis käis, siis siin on ainult kirjas, et ta sündis Järvamaal ja õppis Treffneri koolis, nii et näete, siin on palju pealiskaudsem see info. Siis leidsin ka kaks esitlust. Üks on siis Iivi Eihe ja teine on Helle Saluveer. Kui ma nüüd leian mingi esitluse ja vaatan, et ohoo, see on ka päris huvitav, et ma saan siit ka infot, et millal ta sündis ja siin on pildid ilusti ja näen, et läks Sääsküla vallakooli, siis tasub alati, kuidas ma siis seda otsin. Iivi Eihe, kui ma tahan teada, kes ta on, siis ma lähen internetti ja googeldan, et vaatame, kes siis on Iivi Eihe. Ja noh, siit tuleb tema kohta väga palju asju välja. Ka on ta siis näiteks leidsin ühes Pere ja kodus on õpetaja Iivi Eihe, nii et tegemist on õpetajaga. Nüüd, kui ma võtan selle teise esitluse Helle Saluveer, siis tema puhul ma näen, et teda on juhendanud Toomas Räht, tähendab, see on mingisugune koolitöö, mis ta on teinud. Et kuna kui on tegemist koolitööga, tasuks olla veidi ettevaatlikum. Ja siis leidsin ühe koolitöö veel, et keegi on teinud siis Hansen Tammsaare eluloos sellise ajatelje ja siin on näha, et siin on siis loodud Keidi ja Mirjami poolt. Nii et noh, nähtavasti kaks õpilast on teinud endale siis sellise profiili ja kui siit vaatame siis ka, et ta läks Sääsküla kooli, et need andmed iseenesest on õiged. Nii et sellisel viisil tasuks siis
vaadata, kes on autor, kas ma teda usaldan ja kontrollida fakte. Nii, aga nüüd ma näitan teile siis olukorda, kus on väga oluline see, et millal need andmed on siis üles pandud. Võtame nüüd sellise asja, et mind huvitab palju praegusel hetkel Tallinnas on elanike. Nii. Googeldasin jälle, otsisin Tallinna elanike arv ja leidsin siis ka mõningad leheküljed. Nii, esimene lehekülg on siis Tallinna enda lehekülg. Ja siin on siis kirjutatud kohe Tallinna elanike arv seisuga 1. veebruar ja saame siis 439 000. Nii. Ja siin jällegi autoriks on siis see Tallinna linn ise, kes on selle lisanud ja pannud siis ka millal see viimati on muudetud. Et viimane muudatus toimus sellel lehel 1. veebruaril 2019. Siis ma võtsin ka Wikipedia lahti. Wikipedias on ka Tallinna rahvastiku kohta kirjas, aga kui me nüüd siit vaatame, siis me näeme, et siin on kõige uuemad andmed on siis 1. oktoober 2013 sellise seisuga. Et need ei ole siis praegused andmed, et siin on hea näide sellest, kuidas Wikipedia artikkel on uuendamata. Siis leidsin ka ühe sellise artikli, mingisugune ajakirja või ajakirjast siis artikli, kus on ka kirjutatud siis palju tallinlasi on tänavu 5 kuuga registreeris end tallinlaseks kokku ja elab Tallinnas 383. Aga kui ma nüüd vaatan seda artiklit, siis see artikkel on avaldatud 4. juunil 2003. EVR Online, et sellisel juhul artikkel on liiga vana, täpselt me ka ei tea, kes selle on kirjutanud, nii et see praegusel hetkel meil usaldusväärne pole. Ja siis leidsin ka Postimehe artikli, et Tallinna elanike arv kasvas aastaga, see on siis 2. jaanuaril 2018 jälle üsna vana, aga vaatame, mis siis tuleb. Et ta ütleb, et 1. jaanuari seisuga on pealinnas elanike arv 448 ja kui me siin vaatasime, siis 439, et kummaline, et elanike oleks nagu vähemaks jäänust, kuigi räägitakse kogu aeg elanike kasvamisest. Et nüüd sellele küsimusele tasub ka veel vastus leida ja võt siin on vihjeks selline asi, et siin on kirjas pärast rahvastikuregistri seaduse 110 rakendamist, et siin on ära kohe põhjendatud, et miks on juhtunud siis niimoodi, et see elanike arv on vähenenud, nimelt siis muudeti natuke seadust, et kuidas neid elanike arvutatakse, et kes tahab võib otsida, et mida see paragraaf 110 siis täpselt ka tähendab. Nii et näete, tegelikult tasub neid asju kontrollida ja vaadata ja tuletame siis veel kord meelde, et selleks, et siis allika usaldusväärsust hinnata, vaadake alati, kes on autor, kas ta on usaldusväärne, kas ta on oma ala spetsialist ja tihti võib ka siis asutus ise olla see autor. Siis mõelge, kas selle info puhul on oluline, millal see on üles pandud. Et Tammsaare puhul väga oluline ei olnud, Tallinna elanike arvu puhul jälle väga oluline. Ja kontrollige fakte, et kui te tõesti midagi leiate, siis vaadake mitmest allikast. See annab teile sellise kindlustunde, et jah, päris mitu inimest on niimoodi öelnud.